къалай айтайым. Да, бир-бирледе тха учурмайды, бир-бирледе уа, алай. Биринчи сени танып аллынга келгенде, къаллай сезим келген эди санга? Уялгъанмы этген эдинг, къууаннганмы этген эдинг? Уялгъан этгенме. Келигиз, биринчи жырына тынгылайыкъмы? Тынгылайыкъ. Алайды да, Руслан, сау бол, кесинг жырламагъанлыкъгъа къарагъан этдик. Алай соруула, жангы соруула туугъан болурла дейме. Руслан, неме, сен кесинг жырларынга ма былай къарагъанда, сени эсинге биринчи не келеди? Биринчи не? Да билмейме. Айталлыкъ тюлме. Дегенча, башха тюрлю жырларыгъынг, бюгюн жырласам дегенча. Алай келеди башыма, алай зат келеди башыма. Мында алай жырлагъанма, алай жырларгъа керек эди деп, кесим кесиме да. Кечгинлик, мен сизден бир азчыкъ заманны урлайым. Бир эртден бла къарагъанма мен. Жангы закон кийирелле, фонограмма бла жырламазгъа. Сен къалай къарайса ол законнга? Тюз этелле. Тюз этелле, кертисин айтсам. Нек? Къалай нек? Адам фонограмма бла жырласа, кесин кесине, жырчыгъа ол кесине аманды. Ёсмейди. Юйренмейди. Ха, вот юйренмейди, ха, юйренмейди. Сора, мен оюм этгеннге кёре, ол бир аз ётюрюкча, алай сунама. Ха, алайды. Аман жырчыны да иги этип кёргюзтюрге жарайды. Жарамай а. Студияда этип, алай этерикле. Кёрге да. Сен а къалай жырлайса кёбюсюнде? Кёбюсюнде да, телевидение болса, фонограмма бла жырлайбыз. Ну, аны эртделикде да эшитгенме, телевиденияны онгу жокъду. Да, хау. Неме. А концертледе уа? Живой звук болса, мен... Огъай демеучюсе. Фонограмма сюймеучюме. Кесим ауазым бла кесим алай сюеме. Сау бол. Алайды да. Руслан, сен кесинги жырларынгда сюймекликни, ариулукъну юсюнден жырлайса, сени къарамынга кёре, таулу къызны ариулугъу недеди? Ох, алай соруу да. Жырларыма тынгылагъанбыз. Анда болгъан сёзле, ол таулу къызлагъа айтама аланы барысын да. Сора, ма, алай айтсам, разымысыз, сора не айтайым? Башха къыраллада къызладан не энчиси? Таулу къызланы. Таулу къызланы, хау. Несиларына бюсюрейсе, эм да бюсюремеген жеринг бармыды? Тыш къыралладамы дейсиз? Бизни тиширыула ёхтемлиги барды. Былай, мени ангылайыма кёре, алай, тыш къыраллада алай зат жокъду. Барды, алай а, тюз биздеча алай зат жокъду. Сора ариулукъну юсюнден а айтмайма, бизде бек кёп къыз бар, ариу къыз бар. Анда да барды, алай бизде уа. Ала анда кёллерине тиерге сюймейди. Ала бизге къарарыкъ тюйюлле, бизникилеге махта да къой. Кертисин айтсам, хау, таулу къызла бек, бек ариу къызла барла. Да не айтайым? Ариулукъда чекленип къалмагъанлай, андан къалгъан шартлары уа. Жаратамыса? Хау, жаратама, кёбюсюн жаратама, хау. Жаратмагъанларынг да барды? Барды. Аны айтмайым бусагъатда. Руслан, сени бусагъатда бир жылынг къалгъанды да, окъуунгу бошап. Устазлыгъынг бламы ишлериксе, огъесе жыр бламы кюрешириксе? Кечгинлик, биз аны юсюнден айтмай кетгенбиз. Сен окъугъан жер агроакадемияды. Эл мюлк академиясы. Эл мюлк. Сора? Не деп тураса? Окъугъан? Кесим да билмейме, не боллукъду. Энди тамбла не боллукъду деп киши билмейди. Жыр бла тюшсе, жырлагъан да этерме. А жюрегинге къайры тартады былай? Жюрегиме? Жюрегим жырлагъа тартады, кертисин айтсам. Кёрюрбюз, Аллах биледи. Руслан, сен насыплы адамгъа санаймыса кесинги? Санай эсенг, Аллах да разы, биз да разыбыз. Санамай эсенг, не затынг жетгенди? Ахчанг жетгенди? Да. Бек магъаналы затладан бирин айтхан. Бусагъатда уа ахча жетмеген адам жокъду. Сора насыплымы, насыпсыз да, кесиме алай айтсам, Ётюрюк айтырыкъма. Анам, атам барды, Аллах айтса. Аланы бек сюеме, сора жашауда не керекди? Саулукъ да барды, Аллах айтса. Руслан, ама окъугъанынг, жырлагъанынг чырмаймыды? Окъугъан десе да, жырлагъан. Ой, ой, алай а. Ой, бир талай зат. Окъуунгда былай болушхан эсенг, былай, бу жырлайды да, мынга болушургъа керекди деген. Къалай айтайым, былай бир-бирлери сени да телевизорда кёргенме деп, аллайла да барла. Хау. Болуучу да алай, сен иги жырлайса деп оценка да салалла. Соргъан да этмегенлей. Угъай, соралла. Соргъан эт. Алай а башхала уа эс бурмайла анга. Бизге не башхалыкъ бар? Сен анда да жырлап, окъургъа керексе. Акъча бла болушханла бармы санга, былай, спонсорла деген? Спонсорла, угъай, киши болушмагъан. Излеген этемисе ол? Излеген да, излегенме деп да айталлыкъ тюлме. Алай а бусагъатда аллай адамны табаргъа бек къыйынды. Бюгюнлюкде жырны жаздырыргъа да бек къыйынды. Хау, бек къыйынды. Болса уа иги боллукъду, аллай адам табылса эди. Иги болмай а. Бизге къарагъанла, эшитип къоюгъуз. Бизге спонсор керекди. Бизге угъай, Русланнга. Санга юйде не айтхандыла атанг, ананг, сен жырлап башлагъанда, ала къалай къарай эдиле ол ишге? Да, анам биринчи сахнагъа чыкъгъанымда да, чыкъ, чыкъ дегенди да, былай эс бурмагъан. Мен а, алай атам а хар концертге жюрюйдю. Кертисин айтсам, хар концертге. Ол да, ма мында алай этмегенсе, мында алай этгенсе деп, бир-бирде тырман да этеди. Алай болушхан этеди да кёпчюлюгюнде. Хау, болушхан этеди бек. Бек болушады. Руслан, жашауунгда сенича жырлагъан адам жолунга турса, сен анга чырмакъ этерикмисе? Хау, этмейме. Сенича адам, эм сенича жыр бла дегенни магъанасында. Сени бла жыр бла кюрешген сахнада санга эришип чыкъса. Болсун, алай иги боллукъду. Эриширге адам болса, ол иги боллукъ болур. Хау. Аллай адам болса да, иги боллукъду. Кертисин айтсам. Не бла? Сен андан да иги жырларгъа итинириксе. Аны ючюнмю, огъесе? Былай, аны ючюн былай. Не къадар кёп болса жырчы, ол къадар игими деп? Хау. Ол оюмданмы? Хау. Алай тюлмюдю да. Ол сени оюмунгду, ким биледи? Алай окъуна болур. Руслан, сен окъугъан да этесе, сахнада жырлайса, бош заманынг болса, къалай къоратаса? Музыкагъа тынгылайма. Да, сюйгенде айтханма. Бусагъатда къаллай музыка тынгыламайма деп айтайым, андан эсе. Рэп музыка алай сюймейме, техно да сюймейме. Мен сюйгени ол, былай айтсам, рок. Аллай музыка. Заманыбыз азды, бир соруу. Ол жангы чыкъгъан сабийлеге болушамыса жырларгъа? Не бла болушама? Юйретемисе жырларгъа? Да, билмейме, да хау, болуучу да алай да зат. Манга болушурукъмуса? Санга артда хапар айтырбыз. Дагъыда сен да сор. Сен не концертлеринге эллеге барыучумуса? Хау, барыучума. Группаларыбыз кёп бар элле, Эрирей, Жаннет, Талан, алай, ала шёндю иги жырламайла, концертлери аз болады. Сиз а, мен билгенликден, тёрт жаш болуп, Иман группаны, ол не зат бла байламлыды? Сиз группа этип, аны бла жырларыгъыз бла чыкъгъан. Ол халкъ жырларыбызны, ма, сизге кёргюзтюп, жаш адамлагъа. Аллай да барла. Сора бизни Отарланы Омар бир жырлай эди. Аланы жырларын да алып, жырларгъа деп турабыз. Сора аман жырлайла деп айтханыгъызда, ала... Аман деп айтхан болмаз, аз жырлайдыла. Ну, аз жырлайла деп, алгъын заманлада бек кёп жюрюучю элле, бусагъатда ала ахчаны юсюнден ала... Аны болмагъаныны хатасындан чыкъмайла. Хау, алай болур. Сора биз а бусагъатда ахча болмаса да чыгъарыкъ тюлбюз. Алайды да, жарсыугъа, бизни заманыбыз алай кёп жокъ эди. Руслан, бек сау бол бери келгенинг ючюн. Андан уллу къыйынлыкъ санга Аллах бермесин, этген муратларынга жет. Сиз да сау болугъуз.